Prosesu resenseamentu importante atu bele atende pedidu sira, tanba ne'e kritéria atu muda eleitorál husi munisípiu mai Dili tenke foti deklarasaun iha suku hela fatin. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Jerál STAE, Axelino Manuel Branco, ba STL iha nia knaar fatin Caicoli, segunda ne'e. Tuir eleitór sira só bele vota iha fatin ne'ebé mak nia rejistu ba. Nune'e mós atu hatene loos katak eleitór ne'e hela iha ne'ebé. Tanba ida-ne'e maka iha prosesu atendimentu ne'e, ita mós husu dokumentus komprovativu sira seluk, liuliu deklarasaun sira husi lideransa komunitária liuliu hanesan xefe suku sira atu bele deklara katak sidadaun ida-ne'e loos duni nia hela iha fatin ida-ne'e. Nia dehan oras ne'e munisípiu Dili iha hela serka sanitária. Ema barak hela iha Dili la konsege fila ba sira-nia munisípiu, maibé sira hakarak atualiza kartaun mai iha Dili. Rejistu eleitorál foun ne'e ho nia objetivu atu rejistu eleitores sira ne'ebé mak foin atinje 16 anos ba leten. Belandina Mauno, STL News.